Ge. Karakoranareo ha. Karakoranareo familalo. Karakoranareo mbalatsio. Karakoranareo famariny. Geda miby represente. Le roi de Kuduro. Ge. Poa. Bon, mes amis. Fa natao koa legendy ny koragna titranazy jiaby fa hainareo resaka koragna atsika ty niany maro anareo mandefa message aminakahy azo maro fa za fa tsy haiko feky raha ataoko zegny bon anareo ry jiaby mba miaraka anareo ry jiaby makira iny ry jiaby mba aminao agny anao mba amy ry jiaby agny ry jiaby zio maia anao magnavy vakasy ndraiky ry jiaby azao patati patata patipatsa azao fa bon valiako questionareo jiaby bon valiako zegny fampitonegnanareo valiako zegny boko zegny azaviako aminareo zegny karakô zegny zereo ry jiaby geda miby ndraiky ry jiaby ok bon zereo ry jiaby zegny zay tsara fakahita pendant rango ry jiaby zay tsara fanotry so première fois zegny zay fanojy ta tournée niaraka ta La Rochelle igny zay première fois zay fanojy koa fa zay tsara fanojy coach tagny donc zegny za tsy mahay toetry ry jiaby tsy mahay toetranaka za tsy mahay caractère anazy tsy mahay caractère naka bon après tournée na ta La Rochelle zay fanojy zay hoe surprise quoi azao zave zay fanojy zegny tsy nampoiziko zegny raha nandalo mety tsy nampoiziny koa zegny le raha nandalo azao kanefa zegny filinginay igny zegny nitovy azao isoma zegny ka hitanao anao koa tsara fanojolo karaha io zegny anao koa tsara fanojolo karaha io fa olo koa hitanao zegny somary timide azonao megnamengatra olo tsy vologna azonao prestige fa zay hoe ry jiaby zegny niaraka fanojy zegny direct zay fa show quoi fa azonao zay fa bombe zay fa azonao zay fa kakakaka tokika azonao fa tonga de fa koragna karaha fa fakahita fakahay pendant des années azao kanefa zay olo tsara fanojy zay olo tsara fakahay karaha io réseaux sociaux fo resaka izy tara fo fakahaizany ahaizako izy azao fa zay fanojy tamile La Rochelle teo 5 octobre karaha olo fa fakahay zay tsisy raha mikalikazy direct filinginay zay communication-nay zay fa nandeha azonao vazy ke tagnaty izy amindreka mandeha koragna azao mandeha koragna zegny bo karakory geda karakory azao samby nagnambara izy bon ry jiaby reveko filinginao za tena faminao za makafianao iranao jiaby revoko azonao bon azao za nahitanao za falifaly za kolikoly bon za nahitanao za falifaly bon atsika hagnano maximum azao atsika jo le maximum zay tsy maximum ino vatanao maximum ambiance quoi azonao ry jiaby koa vola ouais za koa olo tia mitokiky za olo tia rabe azonao bon ça va zay geda ry jiaby namaly bon ça va bon atsika hagnano maximum azonao ke za amizay nagnano maximum nagnano blablanay nagnano vidéo nagnano azonao tout quoi azonao zay nagnano filinginay nagnino azonao diaraka nihina nandoky azonao tandregny la miziky nitsintsika nangala sary azonao to filingy zay foto zay filinginay zegny nitovy azonao izy zegny izy nahita za izy tsy nihafahafa za nahita izy tsy nihafahafa savia aminay zay karazana zay zay karaha fa olo mpinamagna faela azao agny ry jiaby koa ry jiaby zegny olo cool izy azonao izy olo cool izy même s'adapte eny zegny filinginiga ty karaha ty filinginiga ry karaha ry eny zay s'adapte chaque filingy koa zay filingy misy anao zegny eny s'adapte izy azao zay zegny le izy zegny bon faharoeny koragna aminio boko zegny anareo vonona fa kakory anareo ndraiky ry jiaby tô tsisy raha atao nandalo bon boko zegny zay zegny tô zay tsisy resaka koragna lovilovy azao za fo nagnano lasomanaka fa anareo za be tôtatôta za nagnano lasomanaka anao tiako ry jiaby anao azonao fa azonao fa tsisy raha sérieux tsisy koragna azonao raha be fa azonao azonao tsisy resaka lovilovy sérieux kale rabe zegny amy sisisiny azonao après zegny
tsy possible zegny ry jiady hiaraka aminaka voalohany zao tsy sandry izy hiaraka aminaka mandrakizay boko zay tsy possible za hiaraka amin'ny ry jiady parce que ry jiady manambady za manambady tsy possible zay tafiaraka boko zegny mety tsy za gony ry jiady mety azao na za fany ry jiady izy tiako tsisy raha alako aminazy bon fa tsy possible zay tafiaraka rakakara zay dika zegny zay ry jiady tsy miaraka boko tsisy relation tsisy nino tsisy contact lovelovy tsisy contact tiako anao tia za fa zay ry jiady misy feeling comme azao misy feeling miady aminay azao le izy zay misy feeling miady io zay tsy haiko azao le fa izy zegny tatiny volako taminareo teo zay fakahita zay olo tsary fakahita zay tsy fakahita zay tsary fakahita depuis début tsary fanojy zay fanojy karaha fa fakahay pendant des années donc misy feeling commun zegny aminay zegny tokony zahana rakakara zay fa ka zegny maleko koragnanareo pakafijapa anaraka gadamiby zay ndraiky ry jiady zay tsy miaraka fa zay feeling araiky azao boko zegny zay tsy siara zay hiaraka fotony izy manambady za manambady donc zay mazava aminareo fa ianareo za olo be tatatata ry jiady tia mikakakaka zay fanojy pofoka raha jiaby azonao raha jiaby azonao raha be izy hitanareo igny réseaux sociaux jiaby mialamboetra nareo jiaby misy manontany za azonao raha jiaby gauche à droite igny zay le fagnazavagna io fa le ambaroko anareo zay ry jiady io zegny tegna olo cool azao tsy nampoiziko zegny ry jiady io tegna olo cool olo tsara fagna tegna elle vraiment très gentil quoi franchement za mbola tsary nahita koa mbola artiste vehivavy a Madagasikara tsisy karaha ry jiady azao tsisy amy jery amin'ny fitondragna tegna amin'ny feeling amy raha jiaby azao izy tegna cool azao boko zegny tsy olo ngengeny azao fa izy olo azao classique azao izy classique boko vraiment azao izy zegny sans défaut quoi izy tegna hitako zegny amin'ny artiste zegny tsika zegny koa mbala vehivavy zegny izy tegna hitako zegny vehivavy tegna malio reine quoi malio reine izy amy style-nazy fotony izy vraiment izy hainy tsara zegny tambatra amy namany jiaby azao le izy boko zegny zegny tsy midiaka toaka izy tsy fila sigarety azao izy zegny vraiment ninazy zegny izy mifeeling ndraiky anao zegny naturel boka amy fonazy koa raha boka amy fonazy fa tsy andesiny toaka tsy andesiny sigarety tsy andesiny nino azao tsy nampoiziko izy très gentil marigny azonao zay mikoragna azonao tegna izy zegny bon zegny izy mes amis igny zegny le fagnazavagna heliny resaka ry jiady ndraiky gadamiby le roi de Kodoro donc zay ndraiky ry jiady tsy miaraka fa zay mpinamagna partir an'izay nagnano tournée igny zay zo mpinamagna ami grave mais même za milancé pepike azonao aminazy fa tsy asiany sira boko zegny tsy sandra zegny azao zay tafiaraka azao izy manambady za manambady donc igny izy mes amis akafizinareo ira ry jiady vaovao jiaby misy iranazy vaovao iboaka fa ry jiady artiste vraiment très cool elle est gentille vraiment azao atsika zay tsy mahita vehivavy karaha igny koa mbola mpanakanto fo Madagasikara vraiment tsy nampoiziko zegny izy karaha igny koa vraiment tsy miavo tsy miafafo amin'olo azonao izy tsy tiany mambonimbony tegna izy vraiment tsy mambonimbony tegna koa izy feeling miaraka aminao io zao bon tsy ataoko lava koragny fa ianareo megara jiaby mora be gadamiby poa gia